Bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a suhˉ teˇ nyi ve chaꞈ k'awꞈ k'awꞈ caˉ yuˬ k'ai ve yoˬ le. Suhˉ teˇ nyi ve teˇ hpaˍ k'o nawˇ naˍ ve, teˇ hpaˍ k'o maˇ nawˇ naˍ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ leh nawˇ tehꞈ te yuˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ yuˬ k'ai tuˬ ve hk'e leh mehˆ hpuˇ 24 hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ hpuˇ 24 hpehꞈ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ nyiˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te paˍ teˇ shehˍ ma hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ te ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ neˇ teˇ hk'aˇ ve miˬ caˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ, awˬ hk'aˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ. Chi pa taw chi teˇ hk'aˇ lo Liꞈ hpu taw keu a ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'e laˇ ve 45 awˬ lawn, Yoˇsehꞈ awˬ lawn keu a ve, chi teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Paˍsaˍhkaˍ awˬ hk'aw k'o, meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ g'a hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ, chi htaꞈ pa taw leh, shu mvuhˇmiˬ lo k'ai leh caˬ shiˍ caˬ hk'a ca vuiˬ ca tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ yawˇ ve awˬ nyi paˍ Yoˇsehꞈ k'oˆ ve htaꞈ naˍ taweh te piˇ a ve naˉ, naˍ taweh te piˇ a ve k'o, hawˉ caˇ piˇ a ve, naˍ taweh te piˇ a ve, hk'aˬ kaꞈ hawˉ baˬ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ yanˇ cawˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aˇ naˉ 45 awˬ lawn chi teˇ maˬ cawˬ, Yoˇsehꞈ cawˬ, aˉ yaˇ tuˬ leh, g'uˇ shiˍ mawˇ jeˬ cawˬ ve awˬ yanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ cawˬ, pfuhˇ laˬ leh, caˬ shiˍ caˬ hk'a ca ca la ve teˇ yanˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la peuˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to cawˬ k'aw jaw hk'oˆ chehˇ a leh, awˬ nyi paˍ teˇ ceuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ nyi maˇ haˆ tehꞈ awˬ hawˉ lo caˬ shiˍ caˬ hk'a ca vuiˬ caˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ chaw k'oˆ laˇ ve le. Shaˍ paˍ shaˍ ma bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ shehˍ hpaˇ maˍ ve leh, Liꞈ hpu taˇ g'aw loˬ k'oˆ laˇ ve le. A ciˉ teꞈ nyi tuˬ k'o, maˍ te k'o teˇ g'aˇ le kaꞈ g'aw chehˇ leh taˇ g'aw loˬ ceˇ. Awˬ lawn ceh cehˇ k'oˆ maˍ teˇ g'aˇ ceh hk'a peu-eˬ nyi mawˬ tuˬ k'oˆ laˇ ve le. Liꞈ hpu maˇ g'aw ve le. Chi ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ maˍ le k'o, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˍ te le k'oˆ k'o, ngaˬ piˇ laˇ ve oˉ k'oˍ lonˉ cawˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ shehˍ ma hui ve te liˇ te hk'aˇ caˉ taˍ ve pa taw leh, daꞈ jaˇ ve Yoˇsehꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve naˍ baꞈ teˇ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ caˇ piˇ a ve kaꞈ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ gaˬ la kaꞈ yawˇ cawˬ, k'awꞈ te hk'awꞈ ve nyi ma cawˬ maˇ cawˬ ve, k'awꞈ te hk'awꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ. Maˇ te le chi teˇ hk'aˇ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve, chi ve lehˬ yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu maˇ k'oˆ gaˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve awˬ lawn k'o, chi teˇ yanˇ cawˬ, yawˇ leh awˬ viˉ paˍ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ tiˉ nyi cha leh k'awꞈ te hk'awꞈ a k'oˆ k'o leh, awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ g'uiˬ cawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi teˇ g'uiˬ cawˬ, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o cawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ taw, Yoˇsehꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ ve hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve tehꞈ nyi ma teˇ maˬ k'o, yawˇ awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Aˬ ma te le, yawˇ chi awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ceh, yaˇ cuˬ sheˍ fuiˉ kuˆ nyi yaˇ teˇ g'aˇ hk'e le te shu mvuhˇmiˬ chehˇ leh, kanˉ cawˬ leh naˉ, chaw g'a te ve ceh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'eun maˇ cawˬ cawˬ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'a cawˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ cawˬ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'aˇ daꞈ k'ai ve le. Yaˇ chi nehˇ htaˇ k'o yaˇ k'o chi haꞈ lo tiˍ jaˇ le le taˍ paw la-o taˍ maˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ uiˍ la k'o chi k'oˆ mawˇ la ve le. Awˬ shiˉ awˬ ka k'awꞈ geh daꞈ la k'o, awˬ viˉ awˬ nyi chi caˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve. Na g'a daꞈ ve maˇ cawˬ ve naˉ. Teˇ pawˆ htaˇ, hk'oˆ suhˉ maˬ g'a g'aw g'a hk'e g'a mawˬ le k'o, awˬ shiˉ awˬ ka pehˬ daꞈ yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, laꞈ k'oˆ k'o teˇ ha laˇ kaꞈ g'a la ve ce, laꞈ hehˉ pehˬ la ve. Awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ paw e naˍ la a ciˉ ca nyi a shaˉ laꞈ k'o 10 laiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ la kaꞈ ve ce. K'oˆ gaˇ ve cawˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chi yehˬ yaˇ hk'a yaˇ chi a, cawˇ daꞈ hu daꞈ ve yaꞈ k'aw maˇ g'aꞈ caˇ ve, a shu yawˇ awˬ to k'o teˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le. Chi teˇ hk'aˇ lo hpeuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ la teˇ hk'aˇ ca cawˬ la. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˇ cawˬ. Awˬ venˇ baˬ teˇ hpaˍ hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'o awˬ meh ceh taˇ ca k'oˆ le. Nawˬ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve k'o, chi ma cawˬ ve leh a yiˇ ve leh a yiˇ ve leh a yiˇ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shu htaꞈ hk'a leh hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ lawn k'o awˬ lawn lonˉ kaꞈ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh awˬ g'aˇ a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ tuˬ le. Venˇbaˆ teˇ hpaˍ hui htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ ce chi teˇ yanˇ. Yawˇ chaw awˬ viˉ paˍ g'a lo hk'aˬ ma yaꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ lehˬ a hkaw-anˬ piˇ a ve yoˬ. Chi k'oˆ gaˇ ve chaw, venˇbaˆ hpehꞈ ve laˇ laˇ hpehꞈ ve le, teˇ yaꞈ paˍ kaꞈ yaꞈ yeunˇ tuˬ k'oˆ k'o, yaꞈ yeunˇ tuˬ, g'a yaꞈ yeunˇ ve yoˬ. Chi ma hk'aw lo yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ ce. Nyi hpawˇ lo ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ tawˆ la piˇ g'a ve ce. Yawˇ shehˍ ve awˬ lawn awˬ heˆ nyi hk'aw a nyi teˇ htaˇ, nyi hpawˇ nyi law kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ la ve, awˬ viˉ awˬ nyi k'o, meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ a k'oˍ te la ve, yawˇ shehˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'o, yaˇ cuˬ shi hkuiˉ puiˍ nyi yaˇ hk'e teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve chaw, awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve nyi ma hk'aˬ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ pon ceh maˇ dawˇ nyi. A shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ dawˇ nyi. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve. Chi ma, a k'o chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh k'oˆ gaˇ ma ma le hk'a neˉ, hiˉ awˬ hk'aw lo le awˬ chi htaˇ, chi pa taw ngaˬ choˬ kaˬ lo peu laˇ ve lehˬ, nawˬ hui maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ uiˍ jaˇ ve a maꞈ lonˉ hpehꞈ la piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peuˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh laˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, yawˇ chi teˇ taw chi teˇ hk'aˇ lo gaˬ ve chaw, ngaˬ puiˉ leh ngaˬ cheuˬ leh ngaˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ pa taw leh gaˬ la ve k'oˆ ve chaw, oˇ shehˍ chi tawˇ maˇ yaw law, tawˇ maˇ yaw law. G'uiˬsha peu laˇ ve k'o, ngaˬ hk'e k'o leh maˇ ca hpehꞈ taˍ le. Ngaˬ taweh te laˇ k'o, teˇ maˇ te k'awꞈ k'aw leh nyi hk'a maˇ suh ve le. Oˇ ve chaw maˇ k'awꞈ heˆ law k'o le. Liꞈ hpu k'awꞈ a k'awꞈ a nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ a nyi. Ngaˬ puiˉ leh ngaˬ ceuˬ leh k'oˆ ve chi maˇ heˆ law ce. Yawˇ chi hk'e g'a hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha hu laˇ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ပြဿနာ teˇ maˬ maˬ hpehꞈ laˇ k'o, chaw a chi maˇ awˬ ce ပြဿနာ tiˉ suh laˇ ve chaw teˇ maˬ. Ngaˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ nawˬ te laˇ ve pa taw, ngaˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve k'o, oˇ ve a teˇ hkui tcuhˉ leh k'o, oˇ ve a teˇ hkanˍ jaˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ maˇ heˆ ce. ပြဿနာ suh laˇ ve ce, yawˇ suh laˇ ve ce, G'uiˬsha htaꞈ tiˉ suh laˇ ve ce. Yawˇ nyi ma hk'aˬ hk'aˬ naˉ hpehꞈ aˉ ve g'a tuˬ g'a hkanˍ ve tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te leh, yawˇ shehˍ chi hk'aˇ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve chaw k'oˆ teˇ maˬ lo na g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve kanˉ k'o, chi ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ hk'aw ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tcuhˍ awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tcuhˍ k'oˆ ce htaˇ, ngaˬ hui moˍ hpawˇ shiˉ hpawˇ lo k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ ehˉ maˇ shuˍ daꞈ leh le, maˇ shuˍ daꞈ ve le, g'a k'oˆ g'a yaw daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, nyi ma taꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ leh, teˇ moˍ e teˇ kaꞈ nyiˇ moˍ hpehꞈ k'ai ve, teˇ hk'aˇ e teˇ kaꞈ nyiˇ hk'aˇ ehˉ hk'e kaꞈ hpehꞈ sheˍ. Chi ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ g'a k'o, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve kanˉ kaꞈ ca te maˇ g'a. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ g'a k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ piˇ daꞈ maˇ g'a ve. Haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu, nawˬ beuꞈ a cawˬ teˇ g'aˇ nyi le, mawˬ a kaꞈ maˇ mawˬ g'awˇ ve le, tawˇ yaw tuˬ taˇ k'o, mawˬ teˇ g'aˇ maˇ mawˬ g'awˇ ve, cawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ kaꞈ piˇ maˇ na g'awˇ ve. Chi ve k'awꞈ a nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ a nyi teˇ g'aˇ htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ. Hk'e k'o, a yeˇ uiˍ teˇ maˬ k'awꞈ g'a mawˬ le k'o, yawˇ ve mehˆ shiˍ, yawˇ ve k'aw jawˇ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la peuˬ. Awˬ viˉ paˍ chi teˇ, awˬ viˉ paˍ chi teˇ, yawˇ htaꞈ te yaꞈ paˍ chi teˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yoˇsehꞈ chi a ma te leh k'o, te tuˬ a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve ce mehˍ. Te tuˬ a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve, k'awꞈ te hpaˍ a laˇ, maˇ heˆ leh naˬ tuˬ hpuˇ a laˇ, ngaˬ lo hawˇ caˇ laˇ, maˇ heˆ leh a shaꞈ yuˬ a laˇ. Chi teˇ hk'aw lo Yoˇsehꞈ chi te tuˬ a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a ve ce. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi ceh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh tuˬ taˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kuˬ gaˇ shiˉ gaˇ te shehˍ hpaˇ te shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, te tuˬ a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ maˬ leuˆ yuˬ leh te chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ heˆ mehˍ le. Oˇ te yawˇ venˇ paˍ hui na tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ te k'o le, maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ k'o le, leh sa cheˬ meuˇ k'oˆ ce yawˇ maˇ te tuˬ kaꞈ, k'awꞈ te hk'awꞈ ve kanˉ k'oˆ ce, Hkriꞈ yaˇ hui ve kanˉ maˇ heˆ. Kanˉ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve k'o a nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, te tuˬ maˇ cawˬ a leh, venˇbaˆ maˇ te ve k'oˆ ce, a ciˉ hkeh a sheˍ. Te tuˬ a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ a leh le, maˇ daꞈ ve maˇ te ve cawˬ, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve. Tawˇ pa pa tzuhˬ hawˇ ve maˇ cawˬ leh, tzuhˬ maˇ dawˬ ve teˇ hkeh, tzuhˬ dawˬ tzuhˬ hawˇ kuiˬ shaˍ ve cawˬ ve shaˍ kaꞈ, tzuhˬ maˇ bon dawˬ ve tzuhˬ dawˬ k'awꞈ te a shaꞈ leuˉ leh daꞈ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui leuˉ leh ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ biˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ leuˉ leh shaˍ tiꞈ cawˬ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ cawˬ, awˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ te ve k'o, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ laˇ, maˇ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ laˇ k'oˆ cawˬ, nawˬ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ pa taw leh, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh sheh k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw leh leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve hpawˇ lo cawˇ ve hpawˇ lo tiˉ ngaˬ hui sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ pa taw leh maˇ g'aw leh, hk'e k'o Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ehˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ gaˇ ve yoˬ le. Tawˇ pa te le k'oˆ k'o, chi teˇ hk'aˇ mehˉ k'ai ve k'oˆ ce, oˇ mehˉ k'ai leh, oˇ, chi ma k'oˆ leh k'o, k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ awˬ lawn maˇ dawˇ nyi te leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ pa geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve oˇ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ geh k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ chi ma pa taw le k'oˆ k'o, ka naˉ ve 15 hk'aw lo hk'e g'a mawˬ le k'o, MG awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ nyi ma suhˆ jaˇ leh yehˬ hk'aw maˇ loꞈ e. Hk'e te leh awˬ pa tawˆ la leh yawˇ htaꞈ ca lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ htaꞈ tawˆ la ve le. Awˬ viˉ paˍ ve nyi ma htaꞈ hk'a naˉ, oˇ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ te a leh taˇ pawˍ te la hk'e te la hk'e hk'e naˉ k'awꞈ la ve, k'awꞈ la ve. Oˇ ve a maˇ dawˇ nyi, oˇ ve a maˇ dawˇ nyi. A htoꞈ ma dawˇ nyi gaˇ ve le k'o, awˬ pa geh chehˇ a awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ nyi. A htoꞈ ma te nyi ma suhˆ tuˬ loˬ le ngaˬ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ daꞈ la ve kaꞈ nyi ma k'awꞈ suhˆ ve k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ nyi ma suhˆ jaˇ leh yehˬ k'awꞈ maˇ loꞈ e ve ce. Chi ve a htoꞈ ma te le k'o, shu venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve kaꞈ yawˇ cawˬ nyi ma k'awꞈ suhˆ. Awˬ pa awˬ kawehˇ te piˇ gaˇ ve leh kawehˇ te piˇ pa taw leh, loˍ lo ceh teˇ hpaˍ te ve, yawˇ maˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve, yawˇ shaˍ hk'awˇ maˇ cawˬ. Yawˇ shaˍ hk'awˇ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, awˬ nyi paˍ htaꞈ maˇ haꞈ g'a ve chaw, awˬ pa geh tiˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'a leh k'awꞈ chaꞈ nyi teˇ g'aˇ cawˬ, awˬ nyi paˍ htaꞈ maˇ haꞈ g'a ve chaw. Nyi paˍ maˇ haꞈ g'a ve chaw. Leuˉ leh k'o ngaˬ k'oˆ gaˇ ve htaꞈ ma ve, awˬ pa geh tiˉ chehˇ ve awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ chi, awˬ pa ve nyi ma taꞈ hk'aˇ leh veuˇ daꞈ jaˇ ve chaw k'o, awˬ pa htaꞈ ma te le, k'awꞈ la tcuh gaˇ ve k'o le, cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Yaˇ k'oˆ ve a hkaꞈ maˇ haiˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ jaˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ yoˬ. Chi ve a lo awˬ viˉ paˍ cawˬ maˇ shiˍ. Awˬ pa geh tiˉ chehˇ leh awˬ pa teˇ awˬ ceuˬ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi ve, a htoꞈ ma te ve le, awˬ pa ve nyi ma taꞈ hk'aˇ leh veuˇ daꞈ jaˇ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ teˇ henˇ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha hkawˇ teˇ na chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˇ haꞈ g'a k'o leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ veuˇ daꞈ chehˇ ve a shuˍ ve yoˬ. Chi hk'a lehˬ awˬ nyi paˍ ceh k'o na, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi beuꞈ awˬ tcuhˇ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi g'a k'oˆ k'o a shu hk'e naˉ, chaw ceuˬ g'a hpuiˬ daꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ k'ai chehˇ ve, taˇ laiˉ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw leuˉ k'o, chaw ceuˬ hpuiˬ daꞈ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ htaˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ htaˇ tawˇ na laˇ ve na nyi k'o, oˇ paˆ ve hpaˍ shaˍ teˇ maˬ k'o, yawˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ lo a ciˉ teˇ ceuˬ k'ai ve a shuˍ ve le. A ciˉ teˇ ceuˬ k'ai ve k'o, chaw hk'a hk'e leh maˇ haꞈ yuˬ g'a ve a shu tawˇ na paˍ hk'e chi htaˇ ngaˬ na nyi ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ le, a ve liꞈ hpu ca yeˇ la ve nuˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ a htoꞈ ma kaꞈ maˍ le k'o, kaˍ baˆ baˬ taˍ ce laˇ le, miˬ hk'oˆ ve hpaˍ shaˍ lonˉ laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn g'a maˍ ve pa taw leh, maˇ maˍ shiˍ htaˇ k'o, yawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ dawˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ, kaˍ baˆ baˬ taˍ awˬ lawn le, chi ဗုဒ္ဓဘာသာ kaꞈ, Muslim kaꞈ le, Islam le, Hindu le, hk'e ngaˬ hui chi awˬ maˍ naˉ chi ceuˬ miˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ ve hpaˍ shaˍ lonˉ chaw awˬ hk'aw maˇ jaˇ. Chi hk'e te taˍ la taˇ k'o leh, yawˇ kaꞈ nyi ma teˇ ceuˬ hk'e ve le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve yawˇ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ leh yawˇ ve maˍ sheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te la teˇ hk'aˇ hk'a maˍ piˇ-a k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ ve hk'e k'oˆ le k'o, yawˇ chi awˬ ha pa gaˬ la k'o, laˬ ve leh pui daꞈ jaˇ-oˬ. K'oˆ gaˇ chi ngaˬ hui a htoꞈ ma geh le k'oˆ k'o, shu ve hpaˍ shaˍ awˬ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a sheˍ ve k'oˆ chi, shu ve hpaˍ shaˍ awˬ lawn ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ leh, hk'e k'o shu chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te maˇ g'a k'oˆ chi, shu chaw ceuˬ hk'aˬ maˇ daꞈ ve k'oˆ chi ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ leh, teˇ maˬ chi k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ k'oˆ chi a htoꞈ ma le k'o, awˬ nyi paˍ maˇ haꞈ g'a ve k'o hk'a dehꞈ shiˍ ve. Chi pa taw leh, awˬ pa ve nyi ma htaꞈ hk'aˇ leh, awˬ viˉ paˍ ve nyi ma htaꞈ hk'aˇ chi beu daꞈ jaˇ sheˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chaw kaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ le k'oˆ teˇ htaˇ, awˬ pa geh, awˬ pa G'uiˬsha geh awˬ hkawˇ teˇ na chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh awˬ pa neˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ dawˇ a nyi le, ngaˬ hui meh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh beu daꞈ chehˇ ve nyi ma htaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ na k'oˆ teˇ maˬ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ teˇ maˬ, ehˉ 10, 25, 17 daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn le. Chi kaꞈ, teˇ chi gaˇ ve chi kaꞈ maˇ te k'o, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve chi kaꞈ hteˇ ve. Htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn k'oˆ chi, bon kanˉ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ k'ai g'a kaꞈ hk'oˆ k'oˆ ve le k'o, chi hk'aw dawˇ te maˇ chu maˇ gaˬ ve k'o, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ gaˬ ve k'o, k'awꞈ daꞈ paˍ ve k'awꞈ maˇ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw yoˬ le. A k'o Yeˍsuˆ tawˇ pa teˇ maˬ te chi a, maˇ k'oˆ gaˇ le. Chaw hk'awˇ g'a dawˆ hkanˍ paˍ oˇ chi a shehˉ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ dawˇ nyi, chaw hk'awˇ g'a dawˆ hkanˍ paˍ a shehˉ le. Chaw ceuˬ a shu chaw ceuˬ le. Saˍmaˍriˆ chaw ga piˇ ve, Saˍmaˍriˆ chaw ga piˇ ve. Yuˇdaꞈ chaw le. Hk'e k'o tawˇ na paˍ ma te ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ na paˍ oˇ chi ma te ve, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ jaˇ ve chaw. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ a k'o leh awˬ ha lehˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ htaˇ k'o leh, G'uiˬsha-Aˉnaˆ chaw teˇ hk'aw lo chaw meh k'o, laˇ g'uˬ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Maˇ chaw a paˇ ve, yawˇ hui chaw meh k'o, G'uiˬsha yaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ shawˍ gaˇ sheˍ ve k'o nyi ma htaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw paˇ k'o ha lehˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ ngaˬ k'ai k'awꞈ hkanˍ nyi jaˇ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ piˇ ve k'o, a htoꞈ ma te k'o, shu htaˇ k'o chaw ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shawˍ gaˇ sheˍ ve. A laˇ, chi pa taw leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ca ma le k'o, Saˍmaˍriˆ chaw nawˬ hui nyi g'awˬ jaˇ ve chaw ceuˬ chaw, nawˬ ve chaw ceuˬ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ ga piˇ-oˬ ve laˇ. Tawˇ pa suh teˇ maˬ te, oˇ teˇ g'aˇ beuꞈ jaˇ sheˍ. Ngaˬ hui nyi g'awˬ jaˇ ve chaw chaw, chaw ceuˬ chi chaw, ngaˬ hui htaꞈ ga ve ceˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ chi hk'e te sheˍ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw, ngaˬ ve nyi mawˬ kuiˬ heh k'o a htoꞈ ma te k'o, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hteˇ lehˬ maˇ k'oˆ te leh, tawˇ pa haˉ te leh taˇ fuiˍ taˇ pehˬ daꞈ. Loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ, loˍ ve chaw ceuˬ htaꞈ ga piˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ laˇ awˬ yanˇ kaꞈ tawˇ a nyi le. Oˇ htaˇ bon yaˇ maˇ pehˬ shiˍ htaˇ k'o le, hk'aw hk'oˆ loˍ k'oˆ tiˉ chehˇ ve le. Luˬ mvuhˇ yeˇ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, cuˇ yiˍ mehˍ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ hpu k'oˆ ve chi ngaˬ awˬ viˉ miˬ kaꞈ a caˉ daꞈ ve, nyi tawˆ mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw ceuˬ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ chi lehˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ, bon yawˇ chi lehˬ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh ngaˬ hui g'a lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Gaˬ la taˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ leh ca gaˬ la kaꞈ maˇ heˆ. Hk'e k'o hk'aˬ ma g'a tuˬ g'a hkanˍ le k'o, Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ, laˇ awˬ yaˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a leˆ naˍ leh, a geh ve hk'e k'o, liꞈ teˇ hpaˍ g'a yuˬ tawˆ la ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a piˇ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te cuˇ yiˍ g'a caˇ tuˬ g'a piˇ laˇ ve, k'oˆ gaˇ ve chi lehˬ ngaˬ hui Shu kaꞈ chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ k'oˆ leh ngaˬ haˉ lo lehˬ, Hkriꞈ yaˇ g'a te hk'a cawˬ, hk'a ceh kaꞈ a cawˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, pu hpawˇ shiˉ hpawˇ g'a k'ai ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ chaw, ngaˬ hui pu hpawˇ shiˉ hpawˇ ve te ve teˇ hk'aˇ k'oˆ teˇ yanˇ chaw, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chaw maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve a lo hk'oˆ mawˬ la gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi teˇ hk'aˇ lo htaꞈ ma te ve k'oˆ k'o, nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ chi k'oˆ piˇ. Nawˬ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw k'ai leh oˇ shaˍ ve chaw ca gaˇ ve lehˬ, a ma te fuiˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ kaꞈ maˇ te ve chehˇ k'oˆ hk'aˇ chi, Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw cawˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ te daꞈ ve chehˇ k'o, awˬ chawˇ paˇ maˇ te daꞈ a k'oˆ lehˬ, mawˬ a hk'aˬ hk'oˆ ve le, teˇ paˇ hk'oˆ ve, oˇ maˇ te daꞈ a naˉ, oˇ hk'e ceh cawˬ ve. Chi pa taw leh, tawˇ naˍ baˬ lo k'oˆ piˇ ve naˉ lehˬ, chi chi tiˉ leh k'oˆ piˇ, nawˬ kaꞈ oˇ hk'e ca te. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aˇ k'awꞈ maˍ laˇ ve hk'e k'o, g'a nyi nyi teˇ htaˇ ca hk'e ve k'o, fuiˍ daꞈ, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ g'a nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw, aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ ve shaˍ ma hui k'oˆ chaw, venˇ baˆ naˍ cawˬ ve a lo ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e te g'a hpehˇ daꞈ leh, ngaˬ hui g'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ chi teˇ maˬ lo heuˆ hk'e g'a tcuhˉ tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o lehˬ, teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ laˇ k'o, yawˇ a ciˉ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve paˇ tiˉ chehˇ ve le. Cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ paˇ tiˉ chehˇ ve, paˇ ve chaw shuˍ, paˇ k'o chaw paˇ ve, teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ laˇ k'o, cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ chaw paˇ tiˉ chehˇ ve. Chi hk'e tiˉ g'awˬ daꞈ chehˇ a pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e te maˇ k'oˆ kaꞈ hpaˇ daꞈ teˇ ceuˬ. Hk'e k'o, a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yehˬ k'a kaꞈ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ cawˬ, ngaˬ kaꞈ yehˬ k'a cawˬ pa taw leh, ngaˬ hui a ve yehˬ shehˍ ma chi meh le, yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o lehˬ, k'a cawˬ cawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a loˍ lawˬ ve maˇ cawˬ hehˉ gaˇ ve, awˬ hui a nyi a ve htaˇ leuˉ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a na g'a piˇ ve chi ma tawˆ la ve. K'oˆ gaˇ cawˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ g'a k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ taˍ g'a tuˬ maˇ sha, g'a hpaˆ daꞈ ve tiˉ cawˬ ve k'o. Chi pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ g'a leh, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve kanˉ chi maˇ te g'a k'oˆ leh ngaˬ hui lehˬ, g'a hpaˆ daꞈ ve tiˉ cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Horace Brooksley hk'e k'oˆ ve k'o, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mehˉ k'ai tuˬ yuˬ baˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ve k'oˆ teˇ yanˇ cawˬ, k'oˆ teˇ yanˇ k'o lehˬ, awˬ na ta g'a k'oˆ leh ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve k'oˆ nyi ma cawˬ tuˬ ve. Chi hpaˇ teˇ nyi k'o nyi taˍ ngaˬ k'awꞈ te maˍ laˇ. Ca chaˆ keu a, teˇ hpaˍ k'o venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'oˆ chi a htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, cheˬ kaiˉ bon naˉ, hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ hk'aˬ nyiˇ miˇ nyi k'o, k'oˆ hkuiˇ tuˬ ve aˬ miˍ shiˍ htawˇ a ve a shuˍ ve yoˬ. Te ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ k'o lehˬ hk'aˬ teˇ yanˇ, hk'aˬ nyiˇ sehˆ kaˆ g'a k'o lehˬ, k'oˆ hkuiˇ tuˬ ve aˬ miˍ shiˍ lonˉ hpawˇ a ve ca shuˍ nyi ceh gaˬ nyi ma shuˍ chi. Chi pa taw kawˆ tuˬ jaˇ ve le, kawˆ tuˬ jaˇ ve. Teˇ maˬ ca, ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ jaˇ ve le. Ngaˬ hui dawˇ nyi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ ceh tiˉ hkui g'a tcuhˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Isaiah k'oˆ le k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'aˇ nuˇ ve chaw lehˬ awˬ te hk'awꞈ daꞈ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw lehˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ lawꞈ ve chaw lehˬ maˇ shiˍ pawehˇ te ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ te hk'e k'o dawˇ nyi ve, Einstein k'oˆ ve dawˇ chi shehˆ ceuˬ cawˬ ve le. Chaw teˇ g'aˇ nyi a pa haˉ hpehꞈ la k'o, k'awꞈ te hk'awꞈ a k'oˆ k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ hk'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'aˇ nuˇ leh g'aˇ nuˇ sheˍ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ uiˍ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ a ma le k'o, shu ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ piˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ awˬ g'aˇ nyi teˇ g'aˇ htaˇ ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, chi ve teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui maˇ yuˬ tiꞈ a k'o maˇ hpehꞈ. Chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ chi teˇ maˬ cawˬ ngaˬ hui g'a yuˬ tiꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ, yawˇ to taˉ ve yaꞈ k'aw leh yawˇ te tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve te tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ awˬ to teˇ yanˇ k'awꞈ leuˆ chehˇ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ chi teˇ maˬ na g'a ve teˇ maˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ caˇ paˍ yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ pawˆ te yaˇ k'o, chi teˇ maˬ maˇ k'awꞈ te yaˇ k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ awˬ maˬ cawˬ maˇ k'awꞈ te chehˇ ve shuˍ ve yoˬ k'o le. Yaꞈ k'o ngaˬ hui leh paˍ te g'a k'awꞈ le k'oˆ k'o, chi teˇ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo hteˇ ve taˍ ve le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ehˉ 15, 16 a yiˇ uiˍ jaˇ leh k'oˆ ve yoˬ le. Nawˬ hui huˉ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˍ ve k'o, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ hpehˇ hk'aˇ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Bon tiˉ taˇ lawˬ le, bon tiˉ taˇ lawˬ. Bon maˇ lawˬ chi htaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ hk'aw chaꞈ nyi sheˍ k'oˆ ve le. Bon tiˉ taˇ lawˬ. Teˇ hk'a lo, hpehˇ hk'a piˇ-oˆ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Hk'e htaˇ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve le, oˇ ve k'awꞈ hpehˇ hk'a laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'a chaw a caꞈ ma le. Shu ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ chi kaꞈ ngaˬ hui shu venˇbaˆ maˇ k'awꞈ hpehˇ gaˇ ve. Yaꞈ k'o awˬ hawˉ ehˉ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ k'o le k'o, nawˬ hui lehˬ shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ laˇ. Chi ve teˇ hk'aw Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw leh, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e nyi ma taˍ tuˬ le ve teˇ maˬ leuˆ yuˬ tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na leh ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ k'o ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ laˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ laˇ k'oˆ chi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw lehˬ, yawˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ lehˬ, chi g'a juˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ moˍ teˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te hpehꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve kanˉ k'o chi, bon tawˇ shiˉ pawˆ teˇ maˬ ve mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ kanˉ te te chehˇ ve National Reconciliation k'oˆ ve k'o chi, oˇ ve cawˇ daꞈ hui daꞈ ve kanˉ, teˇ nyi leh teˇ nyi, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te le k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve kanˉ k'o chi, miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ buiˆ k'ai chehˇ ve, yaꞈ k'aw teˇ caˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ htaꞈ na g'a ve yoˬ. Chi ma teˇ maˬ, bon kanˉ te paˍ ve miˬguiˬ mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ g'a sheˉ lai tuˬ le. Sheˉ lai ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh shu ve mawˇ htaꞈ yuˬ ve, mawˇ heuˆ gaˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh yuˬ ve, a nuˇ niˇ leh hpehꞈ tuˬ naˉ, a jaˇ niˇ leh hpehꞈ tuˬ naˉ, taˇ vaˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ naˉ, taˇ hkuiˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh leuˉ leh heuˆ gaˇ ve, lawˇ hpaˆ uiˍ jaˇ ve, hpu shi htaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ ve, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ hpaˆ uiˍ k'oˆ chi hpu shi htaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu shi htaꞈ sheˉ lai ve chaw lehˬ, hpu shi ve awˬ ceˬ k'awꞈ awˬ ceˬ ma ceh hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma haꞈ chehˇ ni naˍ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ chehˇ ni naˍ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ k'awꞈ awˬ ceˬ ma te teh ve yoˬ. Hpu shi htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, hpu shi ve awˬ ceˬ k'awꞈ awˬ ceˬ ma hpehꞈ puiˉ a ve yoˬ. Chi pa taw leh a pa te, hpu shi htaꞈ hpu shi tiˉ g'a ceh yawˇ teˇ hkui g'a tcuhˉ ve le. Hk'e k'o Epicurus k'oˆ a hk'e k'oˆ taˍ leh, nawˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ha lehˬ tuˬ te piˇ gaˇ k'o, yawˇ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ taˇ piˇ. Yawˇ heuˆ gaˇ puiˉ jaˇ ve nyi ma htaꞈ ceh yuˬ tiˍ g'a tuˬ cuˇ caˇ tcuh sheˍ. Maˇ te le k'o, sheˉ lai ve nyi ma k'oˆ chaw, chaw ca tawˍ tiˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, sheˉ lai ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui yuˬ tiˍ taˍ leh kanˉ te tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ teˇ maˬ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'o, sheˉ lai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, aˬ ma te le k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ, maˇ shiˍ k'ai te baˬ taˉ la puiˉ ve ce, maˇ shiˍ k'ai te puiˉ ve pa taw leh, g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ a nyi teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ehˉ 35 te leh 45. Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ daꞈ ve nu hkawˇ htaꞈ lawˬ ve chi cawˬ ma lo chehˇ kuiˬ lawˬ ve teˇ maˬ. Ehˉ awˬ chi shehˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ g'a te. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw uiˍ hpehꞈ gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ nawˬ hui ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo awˬ leh meuˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ g'aw laˇ. Awˬ hoˉ tiꞈ gaˇ jaˇ ve chi heuˆ gaˇ jaˇ leh k'oˆ piˇ ve tawˇ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, awˬ hoˉ k'oˆ ve kanˉ chi awˬ ma le, awˬ ceˬ g'a te ve kanˉ yoˬ ce. Awˬ ceˬ g'a te ve kanˉ yoˬ. Uˬ kaˇ shiˉ kaˇ k'awꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ lehˬ, awˬ htaiˍ mvuh ve co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ hk'e g'a caˍ piˇ cawˇ nyi naˍ, teˇ maˬ chi leuˉ leh a yiˇ kuiˬ k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A ma te leh sheˉ lai ve k'oˆ chi maˬ keu le k'o, sheˉ lai ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ luˬ k'ai paˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn heuˆ gaˇ leh, teˇ maˬ teˇ maˬ heuˆ gaˇ leh, ecology awˬ lawn a ciˉ heuˆ gaˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 15 billion, 15 billion hk'e suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ chehˇ ve yoˬ. Uiˍ la mvuh la ve awˬ meh htaꞈ yehˇ leh suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ htaꞈ te luˬ chehˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ maˇ cawˬ k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ le. Suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ hk'oˆ htaˇ pa taw te leh, chaw oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tiˉ teh ve le. Chaw awˬ hkuiˉ puiˍ tiˉ teh leh a shaꞈ teꞈ la ve cawˬ ve, awˬ co-e cawˬ taˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ biocentric k'oˆ ve, a shaꞈ hk'a teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hkiˆ lawˬ ve. Chaw teˇ maˬ to nuˇ to shaˆ maˇ ceꞈ maˇ bon kaꞈ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve mehˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve. Tawˇ pa k'o ngaˬ hui suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ maˇ shaˉ k'oˆ ve, shai g'uiˬ lo lehˬ tehˉ kaꞈ daꞈ yaˇ cawˬ chehˇ maˇ g'a. Suhˆ cehˬ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ, paˇ ceꞈ paˇ bon maˇ cawˬ, to nuˇ to shaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ haˉ yuˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ, ngaˬ haˉ yuˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh le, G'uiˬsha htaꞈ hk'a ceˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ a k'awꞈ nyi teˇ nyi htaˇ htaꞈ hpanˍ laˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve hpanˍ htaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ g'uˇ suhˍ hpanˍ k'o tuˬ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ ve caˇ. Chi pa taw, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ k'oˆ cawˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve. Suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ maˇ cawˬ k'o, peuˬ muiˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ, ngaˆ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ, aˬ htoꞈ ma yuˬ cawˇ ve. Teˇ leh ngaˬ hui k'aw yaˇ loꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, shaˍ bawˆ ngaˇ hk'aˇ ve nyi ma hpu jaˇ ve le. Teˇ Awˬ teˇ maˬ miˬguiˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ awˬ hk'oˆ peu taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ leh teˇ hk'aw peu taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma yuˬ te kaꞈ suhˆ vaˇ, suhˆ vaˇ tiˉ te. Teˇ hk'aˇ mvuhˇ chehˇ ve k'oˆ a kaꞈ suhˆ tiˉ ve. Ngaˬ leuˉ leh ngaˬ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ k'o, suhˆ vaˇ pa taw leh aˬ miˍ te leh awˬ g'aˇ caˇ chehˇ ve. Suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ g'a. Awˬ nyi teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ shu kawˆ jaˇ ve chi teˇ maˬ k'o, global atheist awˬ hk'aw lo shu kawˆ jaˇ ve miˬguiˬ chi g'aˇ tsuhˇ k'o tsuhˇ jaˇ, g'a k'awꞈ jaˇ k'o tsuhˇ maˬ kawˆ jaˇ ve. Chi maˬ g'a tuˬ tawˆ k'o ce. Hk'e te leh teˇ pawˆ htaˇ, co yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi awˬ lawn ngaˬ maˍ leh, co yaˇ teˇ hpaˍ oˇ yaꞈ k'oˍ lo yawˇ hui cawˇ taˇ nyi naˍ htaꞈ k'ai tcuh leh k'oˆ ve le. Chaw k'o maˇ heˆ gaˇ ve te k'oˆ suh le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˬ leh, cawˇ taˇ nyi naˍ htaꞈ hk'aw lo teꞈ daˇ maˍ leh awˬ lawn shaˍ tcuh maˇ ji daꞈ tcuh, awˬ lawn chi teˇ ceuˬ ji daꞈ tcuh ce. Suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ hk'a leh haꞈ shaˉ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ tcuh maˇ ji daꞈ tcuh ce. K'oˆ gaˇ ve k'oˆ laˇ chaw, chaw k'o maˇ heˆ gaˇ k'oˆ ve chaw, venˇ lonˉ la lawˇ hpehꞈ leh chaw chi ma g'uˇ suhˍ g'a yeˬ daꞈ ve chaw awˬ lawn chaw, chi geh maˇ heˆ gaˇ ve baˬ htaꞈ yaˇ ca hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hk'e chehˇ ve chi, chi teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ lehˬ, teˇ nyi le chaw yaˇ awˇ g'aˇ awˬ pon oxygen piˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Oxygen k'oˆ chi ngaˬ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ cehˬ ve awˇ g'aˇ awˇ g'aˇ ce. Chi ve awˬ bon g'aˇ hteꞈ piˇ chehˇ ve, chi ve awˬ bon g'aˇ hteꞈ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui g'a shaˉ ve, ngaˬ ceh nyi nyi leh chi k'o htaꞈ bon maˇ g'awˇ suh g'a k'oˆ teˇ yanˇ ca paˍ k'ai hteuꞈ tcuhˉ ca aˉ cuˬ law, hteuꞈ tcuhˉ ca aˉ cuˬ law, hteuꞈ maˇ cuˬ k'o shaˍ maˇ cuˬ piˇ a. Ceh tiˉ cawˬ ve le. Hteuꞈ haꞈ shaˉ ve nyi ma tcuhˉ ca maˇ hpfuhˇ law. Maˇ haꞈ shaˉ k'o maˇ hpehꞈ k'o ve awˬ tcuhˉ yaˇ sheˍ g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Hk'aw lo kaꞈ leh, ka naˉ ve 19 ka naˉ te leh 10 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ leh Saˍkehˇ awˬ lawn le. Chi ve awˬ lawn Saˍkehˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ k'o aˬ htoꞈ ma loˍ le. Saˍkehˇ chi chaw tehꞈ nehˉ hpehꞈ la taw aˬ htoꞈ ma loˍ le. Suhˆ cehˬ loˍ ve. Yawˇ chaw tehꞈ nehˉ la leh shu g'a mawˬ ve a, shu shu beh tehꞈ a, chaw mawˬ chaw cuˇ lo pa taw suhˆ cehˬ g'a gaˆ taˆ-e ve le. Chi ceh gaˆ taˆ-e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ ve le. Zaˍhkeˇ-oˬ, nawˬ aˉ k'awꞈ ngaˬ haˉ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve, teˇ caˉ ve yoˬ. Aˉ hk'aw k'ai leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ oˇ te daꞈ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ daꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ liˇ teˇ hk'aˇ awˬ lawn k'oˆ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Zaˍhkeˇ chi nyi ma pa la ve, nyi ma pa la leh, yehˬ oˇ yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Zaˍhkeˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi ve, suhˆ cehˬ oˇ ve maˇ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpfuhˇ daꞈ k'o, yawˇ aˉ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ kaꞈ tuˬ maˇ sha. K'oˆ k'ai k'oˆ k'ai leh maˇ yeˇ g'a k'o, g'aˇ tawˇ teˇ na gaˇ k'o a hpehꞈ ve mehˍ le. Nyiˉ maˍ ve maˇ te gaˇ sha, sha k'o nyiˉ maˍ ve maˇ hpehꞈ k'oˆ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve awˬ ceuˬ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui teˇ liˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ caˉ daꞈ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui a mawˬ ve k'o Zaˍhkeˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma pa k'ai ve le, daꞈ ve awˬ ceuˬ nyi mawˬ la ve, yawˇ yehˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to yawˇ awˬ hk'aw yawˇ ve yehˬ hk'aw g'a haˉ leh kanˉ g'a te ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ve a yeˆ miˆ g'a ca ca k'o, suhˆ cehˬ gaˆ taˆ ve suhˆ cehˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ mawˬ daꞈ leh te k'ai ve htaˇ tehꞈ ve. Hk'e pa taw ngaˬ hui suhˆ cehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ gaˇ ve le. Hk'e k'o, nyi ma teˇ maˬ awˬ hawˉ teˇ maˬ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui Eˇfuˇ piˍ chi htaˇ Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo paˍ ma yuˬ te ve le. Suhˆ cehˬ G'uiˬsha ve yawˇ ve kanˉ uiˍ jaˇ ve kanˉ te tuˬ k'o chi a htoꞈ ma leh, Noˉaꞈ htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Suhˆ tcuh ve yuˬ leh te k'o, lonˉ te g'a te ve yoˬ. Suhˆ cehˬ maˇ cawˬ k'o lo teˇ g'a heˆ laˇ. Maˇ te g'a ve yoˬ. Suhˆ cehˬ cawˬ k'o lo lonˉ te g'a leh, G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na ve pa taw leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Noˉaꞈ cawˬ yawˇ te g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui suhˆ cehˬ hk'aw cehˬ maˇ cawˬ k'o leh, kawˆ tuˬ jaˇ ve awˬ htaiˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ chi cawˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ, suhˆ cehˬ hk'aˬ hk'e te cawˬ a yiˇ tuˬ ve maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ, ka naˉ teˇ chi ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, to nuˇ to shaˆ ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve, ngaˇ ca maˍ, ngaˇ ca maˇ g'a te, ngaˇ ca maˍ mehˇ ve teˇ pawˆ hpehˇ k'oˆ ve, ngaˇ chi maˇ k'awꞈ la ve k'o na le. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te cawˬ kanˇ paˆ uiˍ ve k'o cawˬ, ngaˇ cawˬ ve ngaˇ hk'aˬ ma ma kaꞈ teˇ geh chehˇ tcuh leh le, oˇ teˇ hk'aˇ lo ca g'a tcuh ve pa taw leh, to nuˇ to shaˆ teˇ caˉ tehꞈ kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ teˇ hk'aˇ lo tuꞈ mawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a meuˬ le k'oˆ mawˇ yaꞈ gawˬ gaˬ k'o le, oˇ တိရစ္ဆာန်ရုံ k'ai k'o le le, ပုထိုးဘုရား hk'e zuhꞈ oˇ teˇ hkeh k'oˆ leh, peuˇ aˉ hk'aw hk'e k'oˆ leh k'oˆ te k'oˆ le, mawˬ a k'o te luˬ gaˇ ve teˇ shiˍ ve k'oˆ ve teˇ hkui ngaˬ hui laˇ oˬ yaˇ cawˬ. Peuˇ oˇ leh cawˬ cehˬ nyi a keu piˇ a gaˇ ve teˇ k'oˆ k'o le, shu ceh hk'e maˇ heˆ mawˬ. Awˬ ceuˬ mehˍ la yuˬ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve daˇ mawˬ. Ngaˬ hui laˇ oˬ yaˇ ca mawˬ tcuh maˇ hpehꞈ le, peuˇ mawˬ k'oˆ kaꞈ ca mawˬ tcuh maˇ hpehꞈ yoˬ. Chi beuꞈ nyi, oˇ htaˇ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ paˉ co e htaˇ k'o a ma te le k'o, laˇ k'oˆ ve awˬ mawˬ jaw tuˬ ve. Chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ co e laˇ mawˬ jaw ve, awˬ mvuhˇ a cawˬ laˇ k'o a mawˬ jaw. Ca ca maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ ve awˬ htaiˍ ciˉ maˇ heˆ ve k'oˆ gaˇ ve le. A shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ lawˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. G'a haꞈ shaˉ piˇ lawˬ ve. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ tcuhˉ yaˇ leh Htaiˇ miˬ awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw puiˉ daꞈ jaˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve le, ecology pa taw leh, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ k'o hk'aw zuhˬ lawˬ zuhˬ ceh, Htaiˇ miˬ paˇ k'o suhˆ tcuh hawˉ tcuh daꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hkui awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hk'aw chi teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ beuˆ k'ai chehˇ ve k'oˆ htaꞈ suhˍ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ luˬ k'ai paˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ nyi ma uiˍ ve mvuhˇ ve, lawˇ hpaˆ uiˍ leh hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh cuˇ yiˍ g'a nuˇ ve k'o le. Cuˇ yiˍ g'a nuˇ, cuˇ yiˍ g'a nuˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui te luˬ hk'a tiˉ dawˇ nyi k'ai ve. Hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ cuˇ yiˍ g'a nuˇ pa taw leh, yawˇ chaw te luˬ hk'a tiˉ dawˇ nyi k'ai ve yoˬ ce le. Chi pa taw ngaˬ hui g'a nuˇ g'a uiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ, awˬ hawˉ teˇ maˬ k'o a ma le k'o, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htu hawˇ ve le. Hehˍ pa htu jaˇ ve, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ duˇ tawˆ ve, uiˍ jaˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ tiꞈ leh yehˇ ve, ce chi ve chi awˬ k'oˆ gaˇ ve ရေကာတာ te ve naˉ. Yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ awˬ ပြဿနာ lawˉ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ chi teˇ maˬ yoˬ le. ဧရာဝတီမြစ် awˬ na ve le, miˬ hkaˇ Aˍmeˍriˆkaˇ lo tawˍ tiꞈ a leh hehˆ paˍ vuiˬ a leh, iˉ kaˆ lonˉ chi ve tawˍ tiꞈ a leh, ရေကာတာ te a k'oˆ ve စီမံကိန်း teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Chi ve a lo teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˍ chehˇ ve laˇ ne. Maˇ te le k'o, te puiˉ law k'o, yawˇ chaw teˇ maˬ te mehˆ suhˍ maˬ hk'e project cawˬ ve ce. ရေကာတာ lonˉ suhˍ maˬ hk'e. Chi ve te puiˉ law k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve hkaˇ yaˇ chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ chi i k'ai sheˍ ve naˉ. Yawˇ taˇ miˆ nehˬ miˬ cawˬ ve i k'ai ve, iˉ kaˆ lonˉ tawˍ teuˇ htaꞈ pa taw leh suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ oˇ teˇ hk'aˇ lo cawˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ ceuˬ mehˉ k'ai hk'aˇ cawˬ ve teˇ maˬ tawˆ la ve ce. Hawˉ a yeˇ uiˍ jaˇ teˇ maˬ k'o, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ lonˉ chi teˇ maˬ tawˍ tiꞈ a laˇ k'o, maˇ mvuhˇmiˬ ဧရာဝတီမြစ် k'oˆ chi hk'a cuˇ ceh naˉ, uiˍ jaˇ ve ve, oˇ ve htaꞈ cuˇ ve, uiˍ jaˇ ve law, oˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ chehˇ ve ti mi teˇ hpaˍ iˉ kaˆ yawˇ k'ai hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hui sha hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te tuˇ g'a hk'awˇ maˇ cawˬ k'o le, iˉ kaˆ i a laˇ k'o naˉ. Chi pa taw leh, chi ve chi hk'e le ve naˉ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui hpawˇ chaw yaˇ hpawˇ tiˉ dawˇ nyi ve chi, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, teˇ hpawˇ tiˉ dawˇ nyi leh kanˉ te k'o, aˬ ma te k'o, luˬ e kuiˬ chi chi ma ma ca hpehꞈ e ve k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi chi te pa taw leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ maˇ maˇ cawˬ la ve le. Chi ve chi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve ecology awˬ lawn naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw teˇ maˬ g'a k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Sawˍlaˍmonˍ ngaˇ k'o kaˇ jaw hehˉ le, caˇ kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ ve ce, oˇ teˇ hk'aˇ oˇ teˇ cawˬ ve. Yawˇ ve ngaˇ oˇ teˇ ceuˬ chi, oˇ lawˬ k'aˉ awˬ ca paweh ve ce awˬ yanˇ gaˬ k'o, lawˬ k'aˉ awˬ paw paw leh a ciˉ uiˍ la k'o leh mvuhˇ lawˬ k'aˉ hk'aˇ suh ceh laˇ tsuhˇ g'uiˬ ca k'awꞈ caiˇ ve, ca k'awꞈ k'aˆ caiˇ ve ce k'o, awˬ hk'aw awˬ yanˇ mvuhˇ chi mvuhˇ ca k'awꞈ chehˇ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˇ awˬ yanˇ awˬ yehˇ hpiˇ yaˇ k'awꞈ gaˬ la k'o lawˬ k'aˉ oˇ ve k'awꞈ taˆ la ve ce k'o, yawˇ chi ngaˇ chi oˇ hk'e cawˬ ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh lawˬ k'aˉ oˇ ve a lo yaꞈ shi htaˇ hk'e leh ရေကာတာ te leh chi aˬ miˍ g'a tuˬ tiˉ g'awˬ dawˇ nyi leh te ve chaw, ngaˇ oˇ teˇ poˬ, ngaˇ oˇ teˇ moˍ, ngaˇ oˇ teˇ ceuˬ awˬ pon chi awˬ bon maˇ cawˬ. Taˆ e maˇ gaˬ naˉ, ရေကာတာ te laˇ k'o yawˇ k'awꞈ taˆ e maˇ gaˬ. Maˇ te yawˇ awˬ u ve chaw oˇ lawˬ k'aˉ hk'aw teˇ g'aˇ u ve pa taw naˉ. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ chi chaw yaˇ awˬ lawn tawˇ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, chaw yaˇ awˬ pon tiˉ g'awˬ te keu k'ai ve awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha hpanˍ ceuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ paˉ k'o luˬ k'ai chehˇ ve law k'oˆ teˇ maˬ lo, cuˇ yiˍ paˍ teˇ maˬ cawˬ chi hk'e te hpeuꞈ maw la chehˇ ve yoˬ le. Awˬ hawˉ lo, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ luˬ k'ai paˆ k'ai ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la chehˇ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ chi ve awˬ g'aˇ sheˍ naˉ. Teˇ maˬ haw jaˇ chiˆ jaˇ ve hpehꞈ la ve, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ ve le. Chi pa taw, chi ve teˇ maˬ hpehꞈ le. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ chi, chi pa taw yaꞈ nyi chi hk'awꞈ k'awꞈ nyi nyi k'o, ca shi g'aˇ maˇ leh k'oˆ k'o, yaw jaˇ teˇ k'oˆ le. Yaw jaˇ teˇ k'oˆ. A nyi k'awꞈ kehˉ yaw ve ce, a shaꞈ ca k'oˆ a k'aꞈ yaw ve ce, maˇ hawꞈ daꞈ ve naˉ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la ve maˇ heˆ, gaˬ la chehˇ ve, awˬ meuˇ meuˇ gaˬ la chehˇ ve le. Laꞈ haiˉ hpeuꞈ gaˬ la mehˆ leh, teuˬ gaˬ la mehˆ leh, awˬ meuˇ meuˇ gaˬ la chehˇ ve le. Miˬ shaˍ miˬ chu luˬ k'ai mehˉ k'ai ve, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ve, paˉ ceꞈ paˉ bon leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve le. Mehˉ k'ai ve, hk'aw hk'oˆ loˬ hk'oˆ g'aꞈ le, k'ai nyi le, oˇ htaˇ hk'e le, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve haˍ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Suhˆ hteuꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui to nuˇ to shaˆ g'a caˇ tuˬ haˍ la-oˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ i k'ai yawˇ k'ai ve, chi teˇ maˬ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn naˉ, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ-oˬ ve, miˬguiˬ lehˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˬ k'ai chehˇ ve yehˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ gu ve k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ lehˬ ponˬ tuˬ maˇ sha le. Ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ ve yehˬ luˬ k'ai paˆ k'ai chehˇ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ jaˇ chehˇ-oˬ k'oˆ k'o lehˬ, yehˬ oˇ chi hk'aˬ mo maˇ hkanˍ le, paˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yehˬ oˇ awˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ k'o, a naˬ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ la tuˬ yoˬ le. Naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ ca hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, k'oˆ gaˇ ve htaꞈ aˬ ma le k'oˆ k'o, miˬguiˬ lehˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ le le ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi ngaˬ hui ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui luˬ k'ai chehˇ ve mawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ gu maˇ pa k'o lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh paw chehˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ duˬ ehˉ co-e lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'oˆ gaˇ ve chi, chi hk'e ngaˬ hui awˬ co-e maˇ heˆ naˉ, ngaˬ hui paw a ve yaˇ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ k'ai chehˇ ve naˉ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ k'awꞈ a nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw sheˉ lai ve, heuˆ gaˇ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ hk'e gaˇ jaˇ ve tiˉ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ tsuhˇ suh ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o heuˆ kuiˬ chaw, chaw yaˇ teˇ caꞈ k'awꞈ heuˆ la ve k'o le. Chaw yaˇ teˇ caꞈ k'awꞈ heuˆ la ve g'a bawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw Napoleon k'oˆ hk'aˬ hk'e le k'o, miˬguiˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ g'a naˬ chehˇ ve lehˬ, chaw haiˬ hui te ve htaꞈ pa taw tiˉ maˇ heˆ ce. Chaw daꞈ chaw kehˬ hui taˇ iˉ gawˬ leh chehˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ ce. Shiˍ aˍ paˍ teˇ hpaˍ chaw taˇ iˉ chehˇ ve ce. Chi ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ naˉ, awˬ kaˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ hpehꞈ tuˬ naˉ le. Oˇ hpawˇ hk'e hpehꞈ chehˇ meh k'o, shiˍ aˍ paˍ chi k'aꞈ iˉ chehˇ htaꞈ pa taw leh chaw moˍ co co maˇ shiˍ-oˬ naˉ le. Maˇ shiˍ k'o co a ve teˇ dawˇ naˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ. Yaꞈ nyi co-e k'o, a nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw shiˍ aˍ paˍ chi k'aꞈ iˉ chehˇ maˇ hpehꞈ-o law k'o, g'a k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ-o law k'o, g'a k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ meh, chi hk'e te cawˇ meh, g'a k'oˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ-o ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o, awˬ chawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ-a kaꞈ, maˇ te le k'oˆ k'o, awˬ chawˇ daꞈ jaˇ k'o maˇ k'oˆ haˆ ve te naˉ, hk'e te pun saˍ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui daꞈ ve a lo a yiˇ maˇ, maˇ daꞈ ve a lo ngaˬ hui a yiˇ maˇ yuˬ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ luˬ k'ai puiˉ ve yoˬ le. Tawˇ pa k'o ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'eun hk'aw lo teˇ kaˬ kaˬ lo a naˬ cawˬ-a laˇ k'o, laꞈ hehˉ maˇ gu gaˇ laˇ? A gu gaˇ laˇ? G'a gu ve yoˬ le, g'a gu ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ taˍ leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a gu tuˬ lehˬ, miˬguiˬ k'awꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ le. Miˬguiˬ k'awꞈ daꞈ la tuˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ awˬ yaˇ tiˉ awˬ pon maˇ heˆ le. Bon yaˇ tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Hk'a peu-eˬ paˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ te liˇ te hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ awˬ pon tiˉ maˇ heˆ, bon yaˇ awˬ pon tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon g'a k'ai ve, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ na g'a ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui puiˉ ve shaˍ ve hk'e ceh ngaˬ hui te tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ teˇ maˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hui leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ heˆ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, a ciˉ haˆ haˆ k'ai gaˇ ve yoˬ. Oˇ g'aˇ shiˍ lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve k'o, oˇ ve a lo haˆ loꞈ e gaˇ ve, a ma te te k'oˆ k'o, ပြဿနာ lonˉ uiˍ jaˇ ve kaꞈ oˇ teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chi haˆ k'ai gaˇ ve le. Oˇ teˇ maˬ haˆ k'ai gaˇ ve. Chi ve hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, oˇ teˇ haˆ k'o le. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, dawˇ cheˆ leh kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ, teˇ a shu yawˇ awˬ pon te ve, nyiˇ shu te ve hk'e g'aꞈ te ve, shehˆ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh kanˉ te ve Eˍmaˍnuˍerˍ kaꞈ awˬ peuˬ a ve teˇ pawˆ htaˇ k'o, a shu teˇ nyi k'o na k'oˆ gaˇ ve chaw, chi ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ le. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ le, chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ gaˇ k'o, haꞈ htaˇ k'o le, haꞈ htaˇ. Maˇ haꞈ ceh ceh lehˬ, maˇ ca shiˍ sheˍ ceˇ meh. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ca k'oˆ geuˇ ceh naˉ, maˇ shiˍ sheˍ ceˇ. Bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hui shaˍ tiꞈ te leh g'aꞈ te cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ leh, teˇ hk'aˇ lo Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ehˉ 69 te leh 75, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ ve, chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te tsuhˇ baˬ ve le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ le, teˇ maˬ htaꞈ a ciˉ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Ka naˉ ve 26, ka naˉ awˬ hawˉ lo, chi hk'aˇ awˬ hk'aw lo aˬ ma te le k'oˆ gaˇ ve chi aˬ ma le k'o, Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ ve chi, oˇ yawˇ htaꞈ mawˬ leh k'oˆ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi, Nawˬ kaꞈ oˇ ve hpaˇ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ laˇ? Te k'oˆ naˉ le, chi hk'aˇ lo, Nawˬ htawˇ Gaˍliˍlehˇ chaw Yeˍsuˆ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ chi k'awꞈ tsuhˇ baˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve le. Chi hpaˇ lehˬ, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ tsuhˇ baˬ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ baˬ. Nawˬ htawˇ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ tawˇ yaw ve hkawˇ htaꞈ na ve ceh kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shu awˬ k'oˆ piˇ naˉ, Nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ chawˇ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ chehˇ a mawˬ. Yawˇ maˇ heˆ, maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ le, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ leh, Nawˬ maˇ heˆ k'oˆ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve k'oˆ ve k'o le, awˬ hkawˇ ceh na ceh kaꞈ, chi ve hk'a lo Nawˬ g'aˇ hteꞈ g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve hk'aˇ, nawˬ k'oˆ ve awˬ hkawˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui shiˍ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chi teˇ taw k'oˆ gaˇ ve chi, shu k'oˆ ve awˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw, hteˇ cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, nawˬ yawˇ geh chehˇ a mawˬ k'oˆ ve chi a ve. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve tsuhˇ baˬ paˍ chi Peˍtruˆ k'awꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ k'ai paˍ k'awꞈ hpehꞈ ve. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ tsuhˇ baˬ ve ceh ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tsuhˇ baˬ chehˇ ve k'oˆ chi teˇ taw le. Maˇ le, shu k'oˆ ve cawˇ a law, nawˬ yawˇ ve cawˬ geh chehˇ a mawˬ k'oˆ ve a. Hk'e k'o yawˇ maˇ heˆ teˇ k'awꞈ g'awˬ ve naˉ. Hk'e k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, အမှန်တရားကို ငြင်းပယ်တိုင်း ကျွန်တော်တို့ ကိုးကွယ်တဲ့ သခင်ခရစ်တော်ကို ငြင်းပယ်နေနဲ့ အတူတူပဲ။ A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, hteˇ ve cawˇ ve shaˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi ve a lo ngaˬ hui teh taˉ leh jaw k'ai leh te k'ai chehˇ ve k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tsuhˇ baˬ chehˇ ve htaꞈ shu ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tsuhˇ baˬ chehˇ ve htaꞈ shu ve yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, chaw hawˉ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 hkawꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yoˬ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te k'o, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve. Ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ a ve, hpehꞈ ve ceˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, Awˬ pa geh maˇ gaˬ hpehꞈ k'oˆ a ve. Chi hk'aˇ lo ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, shu mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ le, hteˇ ve cawˇ ve a leh nawˬ meh naˬ taweh te aˉ ni naˍ le. Chi teˇ maˬ lehˬ dawˇ a tuˬ cawˬ la ve le. Hteˇ ve cawˇ ve a leh ngaˬ hui naˬ taweh te aˉ ni naˍ k'oˆ gaˇ ve chi, chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, Peˍtruˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e ve g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ te ve a tehꞈ na k'o, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ chiˇ baˬ ve teˇ pawˆ le chi, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ve htaꞈ shu ve yoˬ k'oˆ le. Naˍ baˆ nyiˇ, shu htaꞈ nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ piˇ k'oˆ le. Awˬ hoˉ te ve kanˉ k'o chi, nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ ve maˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ hoˉ k'oˆ ve chi, hk'a yaˇ lawˬ yaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ cawˬ leh, shu hk'e le paw sha tuˬ, uiˍ la mvuh la hk'aw lo awˬ hk'aˇ g'a hpaw piˇ yuˬ awˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuꞈ taꞈ shoꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gawˬ leh hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Chi ပြဿနာ cawˬ k'o, ngaˬ hui a ma te leh k'o, gawˬ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a cuˇ caˇ ve kanˉ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ leh k'o, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ paˍ e naˉ, cuˇ yiˍ g'aˇ nuˇ paˍ chi aˬ miˍ ceh naˉ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi aˬ miˍ shiˉ paˍ hpehꞈ ve k'o le. Awˬ hoˉ te ve kanˉ k'o chi, aˬ miˍ ceh paˍ maˇ hpehꞈ k'o le. Aˬ miˍ shiˉ paˍ g'a hpehꞈ ve k'o le. Aˬ miˍ g'a shiˉ ve k'oˆ gaˇ ve chi, shu te teh laˇ ve ပြဿနာ kaꞈ ngaˬ hui gawˬ leh te leh ဖြေရှင်း puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai g'a tuˬ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ tuˬ le. Chi ve teˇ maˬ aˬ miˍ teˇ hkui k'o tawˆ la tuˬ meh le. Aˬ miˍ teˇ hkui k'o tawˆ la tuˬ ve, te ve cawˇ ve htaꞈ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ feuˍ daꞈ puiˉ tuˬ, awˬ vuiˬ leh te tuˬ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ htawˇ pehˬ daꞈ puiˉ tuˬ, yawˇ tiˉ tsuhˆ tiˍ a ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ k'oˆ teˇ maˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ, chi pa taw leh ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ tsuhˇ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Peˍtruˆ le k'o, Liꞈ hpu hk'aw leh chi teˇ taw le k'o, shehˆ pawehˇ tiˉ chiˇ baˬ naˉ, nawˬ ngaˬ le hk'aˬ nyi pawˆ ca chiˇ baˬ naˍ maˇ shehˍ hteˇ ve cawˇ ve a lo. Awˬ lawn k'awꞈ k'ai gaˇ ve le, naˍ baˆ nyiˇ Hkriꞈ yaˇ leh te liˇ te hk'aˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21 tehꞈ 23 chi ve kaꞈ g'aw gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ maˬ maˇ g'aw k'o teˇ ceuˬ k'ai ve yoˬ le. Aˬ ma le awˬ lawn lo, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ a ve le. Maˇ shiˍ k'oˆ taˍ ve. Naˍ baˆ suhˍ, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laiˉ ceuˬ te peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, chaw maˇ maˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai-oˬ tehꞈ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ hteˇ leh k'oˆ piˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ na lo teˇ taw nyi nyi k'o leh daꞈ jaˇ le. Oˬ, bon maˍ ve ceˇ, bon maˍ ve kanˉ te ve ceˇ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ tawˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hawˉ teˇ taweh teˇ maˬ k'awꞈ haˍ ve ca ma le, ma le k'oˆ k'o, yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ ceˇ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ ceˇ. Ma te le k'o, awˬ hawˉ teˇ taweh k'awꞈ keu laˇ ve, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui-oˬ ceˇ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw k'awꞈ nyi nyi k'o le, awˬ na awˬ k'aw daꞈ ngaw ngaw tehꞈ awˬ hawˉ k'awꞈ keu laˇ teˇ yanˇ ceˇ, bon maˍ ve tiˉ maˇ heˆ leh haiˬ ve kanˉ ca k'awꞈ te ve a shuˍ ve k'oˆ chi teˇ hk'aˇ lo te awˬ te a ve bon kanˉ te awˬ te a ve te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ haiˬ kanˉ ca k'awꞈ te ve a shuˍ ve le teˇ hk'aˇ lo, ma te le k'o, yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ a ve lo. Ma te le k'o, chaw k'oˆ ve chaw, maˇ awˬ ve chaw, chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ cawˬ ngaˬ hk'aˇ tehꞈ maˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'aˬ chi teˇ g'aˇ le shiˍ a ve yoˬ. Chi pa taw, chi teˇ taw k'oˆ gaˇ ve chi a ma le k'o, daꞈ ve aꞈ k'o k'oˆ maˍ gaˇ leh, maˇ daꞈ ve aꞈ k'o faˇ ve a shuˍ ve le. Awˬ hawˉ Yeˍsuˆ yawˇ k'o hteˇ k'awꞈ k'oˆ tawˆ la ve laˇ. Daꞈ ve aꞈ k'o ngaˬ chi ma te gaˇ, oˇ ma te gaˇ k'oˆ ve naˉ leh, yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ daꞈ ve aꞈ k'o ma le, faˇ ve aꞈ ca shuˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, shu a chaw chaw a faˇ kaꞈ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ faˇ maˇ g'a ve law leh te tawˆ a ve pa taw naˉ. Cuˇ yiˍ uiˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ ve kanˉ te ve awˬ lawn ngaˬ chiˇ mvuh leh k'oˆ laˇ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Ngaˬ maˇ cawˇ ve, ngaˬ maˇ daꞈ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma te le, ngaˬ a ciˉ k'oˆ a k'o leh, cuˇ yiˍ uiˍ paˍ teˇ g'aˇ tawˇ teˇ hkawˇ yaw jaw ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o hk'e maˇ heˆ le. Ngaˬ hui maˇ daꞈ ve k'o maˇ k'oˆ a ve k'oˆ chaw teˇ hpaˍ chi le. Oˇ teˇ maˬ chaw yaꞈ jaˇ ve k'o ma, puiˉ maˇ daꞈ ve ca hk'awˇ te a k'o leh, maˇ hpeꞈ-o ve yoˬ le. Awˬ chawˇ ca te daꞈ maˇ g'a ve yoˬ le. Chi teˇ hk'aˇ lo kaꞈ k'awꞈ g'a nyi sheˍ le. Awˬ na awˬ k'o puiˉ daꞈ jaˇ ve teˇ g'awˬ te ve hk'e le te la hawˉ, yawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ htaˇ te, haiˬ ve te ve chaw hui-oˬ, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui-oˬ, bon kanˉ tiˉ te ve aꞈ maˇ shuˍ vaˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ ca hk'awˇ te chehˇ ve aꞈ shuˍ ve k'o, chi pa taw, cuˇ yiˍ uiˍ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui te g'a ve kanˉ ceh nyi leh chiˇ mvuh laˇ. Ngaˬ hui te g'a ve kanˉ ceh te leh nyi ma taˇ uiˍ chehˇ. Ngaˬ hui g'a te k'ai taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve hk'aˬ nyiˇ maˬ te taˉ-oˬ le. Le oˇ teˇ maˬ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve, maˇ daꞈ ve k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve. Chi hk'e htaˇ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ tiˉ vawˆ tsuhˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htaꞈ le g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon kanˉ te, nawˬ hui teˇ maˇ heˆ ngaˬ kaꞈ paˇ ve yoˬ naˉ, nawˬ hui a teˇ k'o le maˇ heˆ naˉ le, ngaˬ kaꞈ paˇ ve yoˬ naˉ. Awˬ na awˬ k'o daꞈ ve teˇ g'awˬ te, kanˇ paˆ g'a cuˇ piˇ oˬ piˇ a ve k'oˆ le, chi hk'a kanˇ paˆ g'a cawˬ ve ceˇ, neˇ haiˬ kaꞈ g'aꞈ tawˆ g'a ve ceˇ k'o, hk'e kaꞈ awˬ haiˬ caˇ k'awꞈ hk'awˇ te ve k'oˆ le, chi hk'a te tawˆ a ve hawˉ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw lehˬ ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve aꞈ shu ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ca nyi nyi k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi g'aˇ chi maˇ oˬ ve, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, teˇ g'aˇ jaˇ-oˬ teˇ k'o le, teˇ g'aˇ jaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aˬ ma teˇ g'aˇ le k'o, awˬ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ teˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ chi hk'awꞈ gaˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ liˇ teˇ hk'aˇ daꞈ ve kanˉ cuˇ leh hk'aˬ ma te yaˇ ve le k'oˆ teˇ maˬ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ liˇ teˇ hk'aˇ hpawˇ leuˉ leh a yiˇ k'awꞈ uiˍ ve teˇ maˬ lo awˬ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ hawˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ chi g'aˇ awˬ lawn kaꞈ hk'e yoˬ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, shu gu yawˇ gu shu hehˇ yawˇ hehˇ te ve chi kaꞈ le, yawˇ kaꞈ keu a ve te ve yoˬ. Maˇ lawꞈ ve, aˬ htoꞈ ma maˇ lawꞈ le, naˍ manˇ maˇ lawꞈ ve ceˇ. Oˇ lawˬ ve teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ laˬ sheˍ, naˍ manˇ awˬ peuˬ ceˇ. Hk'e te pa taw leh, oˇ lawˬ a paˍ geh keu a ngaˬ kaꞈ peꞈ a k'o naˉ, piˇ laˇ maˇ g'a. Nawˬ hk'aw nawˬ oˇ naˍ manˇ hawˉ shaꞈ k'ehꞈ k'oˆ ve le, ca k'awꞈ yuˬ keu k'o, ngaˬ dawˇ ve lehˬ chi teˇ hk'aˇ lo lehˬ, ngaˬ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ hpawˇ dawˇ nyi ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ liˇ teˇ hk'aˇ meh awˬ viˆ liˇ k'o pfuhˍ a leh k'awꞈ huiˍ k'ai ve a shuˍ ve k'o le, aˬ miˍ liˇ kawˆ faiˇ liˇ k'o baˬ oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ maˇ lawꞈ ve a pa taw leh, shu maˇ mawˬ g'a ve naˆ hoꞈ naˆ cuˉ k'awꞈ hpehꞈ ve a shuˍ ve yoˬ le chi teˇ hk'aˇ lo. Chi teˇ hpaˍ pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'ai ve le, naˍ manˇ k'awꞈ keu leh k'awꞈ k'ai ve maˇ shiˍ k'oˆ meh le. Chi pa taw shu aꞈ pehꞈ k'o pehꞈ piˇ maˇ g'a. Teˇ liˇ teˇ hk'aˇ k'o ca pehꞈ daꞈ maˇ g'a, hehꞈ nawˬ yuˬ k'ai k'o maˇ g'a le. Hpu lehˬ cawˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ meuꞈ hehꞈ k'o yuˬ k'ai g'a ve laꞈ sheh bon k'oˍ tehˉ hk'aw keu g'a ve. Daꞈ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ k'o yuˬ aꞈ pehꞈ k'o kaꞈ maˇ g'a le. A shu yawˇ hk'awˇ nawˬ g'a te yuˬ ve naˉ. A shu hk'awˇ nawˬ g'a te yuˬ ve. Chi hk'a lo yaˇ miˇ haˉ chi teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ chi Naˍ manˇ maˇ lawꞈ ve k'o chi, teꞈ liˇ teꞈ hk'aˇ tcuhˉ maˇ lawꞈ ve a shu ve le. Ngaˬ hui teꞈ liˇ teꞈ hk'aˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ ci ka g'aˇ ve naˉ, hk'a dehꞈ maˇ ci ka g'aˇ ve, awˬ leh hk'a gaˬ maˇ ci ka g'aˇ ve chaw shu ve le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ leh hk'a gaˬ ci ka g'aˇ ve pa taw leh, law taˍ ve hk'e le ngaˬ hui tawˇ lawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga-e ve a shu ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, teꞈ liˇ teꞈ hk'aˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ te le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. ကျင့်ဝတ်သည် အောင်မြင်ခြင်းကို အမြဲထိန်းသိမ်းပေးသည် Maˇ te le k'o, teˇ hpaˍ chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ k'ai teˇ k'ai leh aˬ htoꞈ ma te le, teꞈ liˇ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ laˇ pa taw leh yawˇ chi g'a jehˇ sheˍ ve, cawˇ cawˬ ve teˇ. Chi pa taw, ngaˬ hui g'a te chehˇ ve kanˉ chi ve chi leuˉ leh Yeˍsuˆ awˬ pon uiˍ la mvuh la heh la tuˬ awˬ pon, chi mvuh mvuh kanˉ g'a te tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve chi, teꞈ liˇ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ liˇ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ liˇ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o lehˬ, chehˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ a kaꞈ, tawˇ yaw shaˉ yaw bon maˍ puiˉ jaˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve a lo hk'a cuˇ cuˇ haˍ kuiˬ ca cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui zuhꞈ hk'a dehꞈ cawˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui teꞈ liˇ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ vawˆ tsuhˇ taˍ tuˬ kaꞈ loˍ sheˍ k'oˆ chi teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi ve chi ngaˬ hui ca vuiˬ yehˇ g'a ve kanˉ kaꞈ maˇ heˆ pa taw leh, a shu hk'awˇ nawˬ g'a te heuˆ ve a pa taw leh kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hkui awˬ yanˇ gaˬ awˬ ni naˍ, tawˇ na tuˬ teˇ hpaˍ, tawˇ na tuˬ teˇ hpaˍ Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ na laˇ k'o ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ a ciˉ g'a nu chi teˇ maˬ cawˬ ve le. Chaw teˇ kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ liꞈ hpu maˍ kuiˬ a hk'e k'oˆ piˇ ve le. Maˍ peuˬ ve le. 10 miˬ niꞈ le 5 miˬ niꞈ chi a, oˇ a ciˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, maˇ na g'a daꞈ ve le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ na tcuh k'o le, gawˬ e te ve le. Gawˬ e te ve. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na-o ve teˇ ceuˬ. Oˇ hk'e teˇ ceuˬ naˉ, hk'aˬ hk'e te taˇ kaꞈ hk'e te ve yoˬ le. BTh kaꞈ LTh kaꞈ le, nyiˇ hk'awꞈ chaw kaꞈ oˇ awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ chaw kaꞈ chi hk'e te ve. Maˇ te le k'o, tawˇ yaw shaˉ yaw tawˇ na teˇ hpaˍ chi a ciˉ maˇ k'oˆ le g'a nu te k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o maˇ awˬ k'oˆ k'o chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chi ve chi digest naˉ, aˬ shaˍ maˇ ceˬ ve teˇ hpaˍ k'o aˬ shaˍ ceˬ tuˬ k'oˆ gaˇ naˉ k'oˆ gaˇ chi, hk'a dehꞈ maˇ heuˆ maˇ na g'a maˇ na heuˆ daꞈ ve, oˇ hk'e teˇ hpaˍ cawˬ law k'o k'awꞈ hpfuhˇ na hpehꞈ tuˬ k'oˆ gaˇ naˉ. K'awꞈ k'ai shaˍ laˇ mehˆ leh k'awꞈ k'ai shaˍ laˇ, k'awꞈ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Jehˇ shaˍ laˇ, k'awꞈ k'ai shaˍ laˇ, awˬ hoˉ kaꞈ maˇ tawˆ la mawˬ. K'ai le, k'ai chehˇ le. Cawˬ awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ g'aˇ piˇ a leh k'ai taˇ jehˇ ceˇ. Ngaˬ k'ai ve yoˬ. Haˉ, awˬ hoˉ maˇ laˬ mawˬ k'o a te leh, choˬ hpawˇ k'o k'ai ce, oˇ hpawˇ k'o jehˇ cawˬ hehˉ ce k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'o, ngaˬ awˬ kaˬ lehˉ chehˇ ve mehˍ. Awˬ yanˇ gaˬ leh, 5 miˬ niꞈ le, 5 miˬ niꞈ nawˬ hui tawˇ maˇ na laˇ ve pa taw leh k'awꞈ caˉ k'ai le, ha lehˬ k'a te leh, nawˬ hui chi mehˍ, ngaˬ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ ve vaˬ maˇ te hk'a cawˇ na mehˍ ve le k'oˆ ngaˬ k'oˆ ve, awˬ hkawˇ na tcuh laˇ mehˍ le, cuˇ ve hiˉ chehˇ ve. Hk'e awˬ hawˉ teˇ maˬ hk'e naˍ baˆ teˇ, a chi ve aˬ htoꞈ ma le k'o, miˬguiˬ taˇ laiˉ chaw teˇ g'aˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw aˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn le. Kaˇlaˇ hpu k'o Universal Declaration of Human Rights, လူ့အခွင့်အရေး teˇ maˬ keu a ve le. Chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a g'awˬ daꞈ hk'aˇ g'a cawˬ hk'e le, g'a htiꞈ daꞈ hk'aˇ cawˬ tuˬ naˉ se hk'a lo. Maˇ te k'o chi ve miˬguiˬ taˇ laiˉ hk'a peuˬ awˬ pon shawˍ teh a ve awˬ liˇ hpehꞈ pa taw leh naˉ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh a hkaw aˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shuˍ daꞈ leh paw la taˍ ve chaw tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ nyi puiˉ ve cuˇ yiˍ leh teꞈ liˇ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'e shawˍ leh awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve. Shu taˇ k'o a na hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh a hkaw aˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shuˍ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le. Shuˍ daꞈ ve. K'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ a htoꞈ ma te le, awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve ce le. Awˬ chawˇ g'a te tuˬ loˍ ve. Chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ponˬ ve hpehˇ ve cawˬ leh awˬ htaiˍ hk'a shuˍ shuˍ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'aˇ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 13. Hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui chaw ceuˬ teˇ ceuˬ tiˉ te hpanˍ k'o meh leh chaw yaˇ k'o leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ G'uiˬsha chi yawˇ te hpanˍ pa taw leh hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ deˇ deˇ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ hk'a shuˍ cawˬ ve. Chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'o hk'a k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ ve Hindu lehˬ, India mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve baˬ taˍ lonˉ teˇ maˬ k'o ca shuˍ k'o a ma te k'o, yawˇ chaw awˬ htaiˍ fuiˍ daꞈ ve ca cawˬ ve k'o le. Hk'e te leh ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ k'o Dalit theology k'oˆ naˉ, chaw awˬ htaiˍ fuiˍ daꞈ ve cawˬ ve pa taw leh yawˇ chaw, oˇ awˬ htaiˍ nehˬ ve awˬ hk'eun chaw, oˇ awˬ htaiˍ mvuh ve awˬ hk'eun a lo hk'aˬ hk'e te ca dawˇ nyi g'aꞈ ca dawˇ nyi leh, yehˬ k'a taˍ tuˬ ca heuˆ daꞈ tuˬ ceh maˇ ca hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ liˇ oˇ ve awˬ hk'eun hk'e cawˬ ve naˉ, oˇ hk'e ve cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw leh yawˇ ve awˬ hk'eun chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ ve awˬ htaiˍ hk'aˬ k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e ve ceh, awˬ ceh teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ca leh yehˬ k'a g'a taˍ heuˆ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve naˉ, hk'aˬ ma haꞈ jaˇ hk'aˬ ma dawˇ cawˇ jaˇ kaꞈ oˇ ve lehˬ, ngaˬ haˉ awˬ htaiˍ hk'e le maˇ heˆ law, ngaˬ haˉ kehˉ awˬ htaiˍ mvuh law k'o kaꞈ maˇ heuˆ leh, ngaˬ haˉ kehˉ awˬ htaiˍ nehˬ law k'o kaꞈ maˇ heuˆ ve ceˇ. Chi ve chi aˬ ma le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ loˍ sheˍ ve k'oˆ teˇ maˬ htaꞈ na g'a gaˇ ve yoˬ le. Nyi ma nyi teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ taˇ laiˉ awˬ liˇ te taˍ ve hk'e, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ hk'a peu-eˬ g'a leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ, chaw hpu chaw naˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hk'aˇ a mvuhˇ teˇ hkeh k'oˆ a le, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ shaˍ, mvuhˇmiˬ awˬ lawn chaw liˇ vaˇ liˇ leh chaw awˬ htaiˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a fuiˍ pehˍ. Hk'aˬ hk'e ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hawˉ g'a chehˇ htawˇ kaꞈ fuiˍ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ piˇ ce. လူ့အခွင့်အရေး maˇ mvuhˇmiˬ g'a hteꞈ beuˆ la chehˇ ve le, g'a hteꞈ beuˆ la chehˇ ve. Teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ k'o, chaw ceuˬ le, chaw ceuˬ teˇ maˬ laˬ ve maˇ fuiˍ pehˍ daꞈ mehˍ le. Chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ hui nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ shiˍ le, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ k'oˆ chi maˇ cawˬ. Tawˇ pa k'o ngaˬ hui pa vaiˉ liꞈ hpu co-e lo nuˇ laˇ awˬ yanˇ awˬ pon tiˉ le a? Maˇ heˆ mehˍ. Maˇ ca heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw leh, maˇ hkawˇ maˇ awˬ g'a yaw ve bon saˍ g'aˇ k'o naˉ le, ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ tcuh caꞈ maˇ yaw, maˇ hkawˇ teˇ g'aˇ yaw ve k'oˆ gaˇ ve. K'oˆ gaˇ ve chi a ma le, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ k'oˆ chi teˇ pawˆ te a k'o, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ leh, hk'a peu-eˬ awˬ pon g'a hpehꞈ piˇ ve k'o chi hk'a tawˆ la chehˇ ve le. Hk'a peu-eˬ awˬ pon g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ le, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ, peuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ la tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, bon yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ maˇ heˆ le, awˬ kaˍ awˬ nyu ve hpaˍ shaˍ hk'aw chehˇ ve chaw tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nyu ve chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chi shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve teˇ maˬ chi leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi kuiˬ ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw kaꞈ leh k'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw ceuˬ, Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ pon ceh tiˉ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ mehˍ le. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon pon k'ai chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma chi, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve nyi ma chi hpaˍ chi awˬ meuˇ meuˇ le, awˬ meuˇ meuˇ yuˬ baˬ g'a hpehꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hpu chaw naˆ lehˬ, oˇ htaˇ k'o chaw hpu chaw naˆ nyi ma uiˍ jaˇ ve le. Chaw hpu teˇ g'aˇ lehꞈ ve le, chaw naˆ lo chaw hpu teˇ g'aˇ lehꞈ ve, oˇ ve g'aˇ hteꞈ beuˆ tawˆ la, black theology teˇ tawˆ la pa taw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, ngaˬ hui chaw hpu chaw ma te chaw naˆ maˇ g'a lehꞈ-oˬ. Hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ awˬ shaˍ naˆ leh shiˉ g'euꞈ hkawˇ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma lo ca cawˬ la ve le. Laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw chi hk'a cawˇ cawˇ fuiˍ daꞈ jaˇ-oˬ ve le. Chaw hpu chaw naˆ teˇ maˬ, chaw hpu yaˇ hiˇ ve cawˇ yehˬ chaw naˆ yaˇ ca hiˇ maˇ g'a ve awˬ htaiˍ hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve naˉ, oˇ ve a lo ngaˬ hui beuˆ tawˆ la g'a ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chaw hpu chaw naˆ lehˬ, hk'aˬ ma cawˇ kaꞈ, hk'aˬ ma chu kaꞈ, hk'aˬ ma tehꞈ kaꞈ, hk'aˬ ma mvuh kaꞈ, G'uiˬsha te hpanˍ ve deˇ deˇ k'oˆ ve nyi ma lo loꞈ-e tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ le. Ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw le k'o, nyi ma k'ehˬ g'a k'oˆ tuˬ naˉ, ngaˬ ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma htaꞈ le, ngaˬ hui aˉ yaˇ piˇ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, yaˇ miˇ ma lo nyiˉ tiꞈ yaꞈ ve a ciˉ ca shuˍ ve naˉ k'oˆ gaˇ ve chi, Oˇ ve a ciˉ ca shiˍ. Yaꞈ nyi oˇ ve teˇ htaiˍ tiˉ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ le. Oˇ ve teˇ htaiˍ tiˉ maˇ heˆ. Chi hk'a lo LGBT k'o le, L k'o lesbian k'o chi, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ maˆ daꞈ leh, awˬ chawˇ te leh, yehˬ k'a taˍ ve awˬ htaiˍ k'awꞈ loꞈ-e gaˇ ve naˉ, a tcuhˉ k'awꞈ loꞈ-e gaˇ ve. Mawˬ jaw naˍ, chi hk'e mawˬ jaw naˍ. Maˇ mawˬ jaw g'a kaˇ chehˇ le, g'a kaˇ chehˇ. Chi teˇ hpaˍ, lesbian k'oˆ laˇ k'o, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ lehˬ awˬ chawˇ te leh yehˬ k'a taˍ ve hk'e, hk'e ve teˇ hpaˍ, oˇ teˇ hpaˍ. Nyi ma teˇ maˬ k'o gay k'oˆ laˇ k'o hawˉ hk'aˆ le, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ, hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ. Bisexual k'o nyiˇ ceuˬ kaꞈ yehˇ puiˉ ve ceˇ. Transgender k'o a htoꞈ ma le k'o, awˬ leh mvuhˇ hti teˇ maˬ cawˬ, awˬ hk'eun pa ve, awˬ hk'eun pa ve kanˉ cawˬ naˍ, laˇ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hk'eun, awˬ hk'eun, mawˇ hk'eun naˉ, mawˇ hk'eun, mawˇ hk'eun. Mawˬ jaw le, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ nyi ma yaˇ miˇ ma tiˉ keuˆ-e ve, chi pa taw awˬ hk'eun shawˆ baˬ heˆ ve. Oˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ dawˇ leh shawˆ baˬ te ve awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˆ jaˇ law ve le. Awˬ chi shehˉ ve mawˇ law vaˬ. K'oˆ gaˇ ve, chi teˇ g'uiˬ chi a ma te k'o, chi ve chi teˇ hpaˍ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ shuˆ shaˆ pui taˆ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve naˉ, chi pa taw yawˇ ve awˬ lawn aꞈ henˇ gaˇ ve k'o ma, yawˇ ve awˬ lawn aꞈ henˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceuˇ cawˬ kaꞈ yuˬ keu leh yehˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le k'o maˇ heˆ sheˍ naˉ, oˇ ve awˬ htaiˍ le k'o maˇ heˆ sheˍ. Shu global ethics k'o naˉ, shu mvuhˇmiˬ taˇ lehˉ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le k'oˆ ve teˇ maˬ lo, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a leh, nyi ma hk'aw kehˬ leh cawˬ tuˬ naˉ, hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a hk'e k'oˆ leh, nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui a shaꞈ g'a mawˬ tuˬ k'o naˉ, G'uiˬsha g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'o, nyi ma naˆ hkeuꞈ k'o G'uiˬsha maˇ mawˬ la lo le. Pa taw leh, chi pa taw leh ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ shehˍ ma te oˇ hk'e ve chaw a kaꞈ ngaˬ hui peˇ kehˬ leh nyi mawˬ g'a tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˇ k'o oˇ ve a mawˬ k'o le, teˇ ceuˬ k'ai te k'oˆ leh maˇ nyi gaˇ te le. Teˇ ceuˬ k'ai te chi ve awˬ lawn a cehˬ chehˇ leh k'oˆ tuˬ ve a meuꞈ te a meuꞈ hk'aˇ k'o, ngaˬ yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ k'oˆ aˉ gaˇ le, bon kanˉ shiˉ kanˉ caˉ daꞈ leh, teˇ pawˆ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yoˬ. Saˍ laꞈ k'oˆ mawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e ve saˍ laꞈ le maˇ saˍ laꞈ maˇ shiˍ daꞈ leh, bon maˍ ve k'oˆ ma, Liꞈ hpu g'aw teh leh bon maˍ ve, puiˉ hk'a dehꞈ maˍ ve yoˬ. Maˍ leh aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˍ le, aˬ tuˉ awˬ lawn maˍ ve k'oˆ ma. Po htoˇ caˇ tuˬ kaꞈ aˬ tuˉ tawˆ la ce meh, mawˇ hk'eun kaꞈ aˬ tuˉ tawˆ la ce meh. Awˬ leh meuˇ aˬ tuˉ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ naˍ, oˇ hk'e ve chaw aꞈ k'oˆ law k'o le. Ngaˬ hui ve nyi mawˬ k'awꞈ chi hk'e maˇ heˆ k'oˆ ma le. G'uiˬsha hpanˍ ve chaw aꞈ meh aˬ tuˉ shawˍ a yoˬ laˇ k'oˆ gaˇ naˇ k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve nawˬ ngaˬ hui aˬ tuˉ k'oˆ leh bon maˍ yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi co chi k'oˆ gaˇ ve chi ve, aˬ tuˉ k'oˆ chi G'uiˬsha lehˬ aˉ te naˍ chaw yaˇ te ve k'o, chi ve chi hk'e ve a naˉ, maˇ hpehꞈ meh hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi hk'e k'o oˇ hk'e ve chaw k'o le, oˇ yehˬ ceh k'awꞈ k'ai chehˇ ve le. Aˬ hk'aˇ g'a nuˇ jaˇ ve yoˬ. Maˇ oˬ ve yawˇ hui a lo daꞈ hkawˇ maˇ yaw piˇ ve pa taw, hk'e te chi ve awˬ lawn chi shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ a lo ngaˬ hui aˬ tuˉ k'oˆ ve tawˇ maˇ tawˆ la tuˬ, yawˇ ve awˬ lawn le. Yawˇ ve awˬ lawn, chi ve teˇ maˬ, chi teˇ maˬ, chi teˇ maˬ vawˆ tsuhˇ, chi teˇ maˬ jeˬ daꞈ k'ai tuˬ ve le. Nawˬ hui kaꞈ nyi ma hk'aw hk'a cawˬ ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ma hk'aˬ hk'e g'a te nyi tuˬ ve le. Hpeuꞈ g'aw tuˬ ve teˇ geh g'aw tuˬ ve shaˍ ve chaw k'aw kaꞈ g'aw tuˬ ve oˇ ve kaꞈ a teˇ hkui k'o, chi teˇ maˬ lo heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te k'o shu geh k'ai chehˇ-oˬ ve le. Shu mvuhˇmiˬ k'ai chehˇ-oˬ ve, shu geh a hpawˇ choˆ k'ai chehˇ-oˬ, ngaˬ hui a hpawˇ choˆ maˇ k'ai k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw la, chi teˇ maˬ lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ.